San Mateo capítulo 7. Maani teetz'il aatin chirix re naq ink'a' taatz'ile'q aatin cherix laa'ex. Xb'aan naq chanru naq nekextz'ilok aatin, jo'kan ajwi' taa'uxq eere laa'ex. Ut rik'in li b'isleb' li nekexb'isok wi', rik'in ajwi' a'an texb'ise'q laa'ex. K'a'ut naq nakak'e reetal li k'aj che' wank sa' xnaq' ru laawas aawiitz'in ut ink'a' nakawil li tz'amb'a wank sa' xnaq' aawu laa'at? Chanru naq taaye re laawas aawiitz'in: Wisihaq li k'aj che' sa' xnaq' aawu, ut toj wank li tz'amb'a sa' xnaq' aawu laa'at? At aj ka'pak'al u, xb'eenwa isi li tz'amb'a wank sa' li xnaq' aawu, toja' naq tat-iloq chi tz'aqal re risinkil li k'aj che' wank sa' xnaq' ru laawas aawiitz'in. Meek'e reheb' li tz'i' li k'aru q'axal loq', xb'aan naq naru neke'chalk sa' eeb'een ut textiw. Chi moko teek'e li pek li q'axal terto xtz'aq chiruheb' li aaq re te'xyeq'i. Naq taapalto'q k'aru eere, chetz'aamaq chiru li Yos, ut a'an tixk'e eere. Chesik'aq ut teetaw, cheb'oqaq ut li puerta taatehe'q cheru. Cheb'aanu a'an xb'aan naq li ani natz'aaman chiru li Yos nak'e re, li ani naxsik' naxtaw, ut li ani nab'oqok, li puerta natehe' chiru. Ma wank tab'i' junaq yuwa'b'ej sa' eeyanq tixk'e junaq pek re li ralal naq tixpatz' xwa re? Ut naq tixpatz' junaq xkar re, ma k'anti' tab'i' tixk'e re? Wi laa'ex li moko chaab'ilex ta nekenaw xk'eeb'al li k'aru chaab'il re leeralal eek'ajol, ma toja' ta chik leeyuwa' li wank sa' choxa ink'a' tixk'e li q'axal chaab'il re li ani tixtz'aama chiru? Jo'kan naq li k'aru nekeraj laa'ex naq te'xb'aanu raj leeras eeriitz'in, cheb'aanuhaq laa'ex reheb' a'an. Xb'aan naq a'an a'in xyaalal li chaq'rab' li kik'e re laj Moisés ut a'an ajwi' li xyaalal li xyehomeb' li propeet. Chex'ok sa' li okeb'aal li kach'in ru, xb'aan naq nim ru li okeb'aal ut nim ru li b'e li naxik sa' li tojb'amaak ut naab'aleb' li neke'xik aran. Ab'anan li okeb'aal ut li b'e li naxik sa' li junelik yu'am a'an kach'in ru ut ink'a' k'iheb' li neke'ok aran. Chanawaq xkolb'al eerib' chiruheb' li propeet aj b'alaq'. Chanchan naq chaab'ileb' jo' li karneer naq neke'k'utun, ab'anan moko yaal ta, chanchaneb' li josq' aj xoj naq neke'chalk chi b'alaq'ink. Yal rik'in li xna'leb'eb' teenaw ruheb'. Laa'ex nekek'e reetal naq li k'ix ink'a' naruuchin li uva ut li tuun k'ix ink'a' naruuchin li higo. Jo'kan naq li chaab'il che' chaab'il ajwi' li ru naxk'e, ut li che' li ink'a' us ink'a' ajwi' us li ru naxk'e. Li chaab'il che' ink'a' naru naruuchin li ink'a' us, chi moko li che' ink'a' us naruuchin li chaab'il. Chixjunil li che' li ink'a' chaab'il li ru naxk'e, nayok'man ut nak'eemank sa' xam. Jo'kan ut naq rik'in li xna'leb'eb' li propeet teenaw ru aniheb'. Moko chixjunil ta li nayehok Qaawa', Qaawa' we taa'ok sa' li xnimajwal wankilal li Yos. Ab'an li neke'b'aanu re li naraj linyuwa' wank sa' choxa, a'aneb' li te'ok sa' li xnimajwal wankilal li Yos. Naab'aleb' li te'yehoq we sa' xq'ehil li raqb'a aatin: Qaawa', Qaawa', ma ink'a' tab'i' sa' aak'ab'a' koo'aatinak jo' propeet? Ma maawa' tab'i' sa' aak'ab'a' koo'isink maa'us aj musiq'ej? Laa'o naab'al li milagro kilajqab'aanu sa' aak'ab'a', cha'qeb'. Ut laa'in tinye reheb': Laa'ex maawa'ex walal ink'ajol. Laa'in ink'a' ninnaw eeru. Elenqex chiwu ex aj b'aanu maa'usilal. Jo'kan naq yalaq ani taa'ab'inq reheb' li waatin a'in, ut wi tixb'aanu li k'aru xinye, li jun a'an tinjuntaq'eeta rik'in li winq wank xna'leb' li kixyiib' li rochoch sa' xb'een pek. Ut kichalk li hab' ut kiwank li b'ut'iha' ut kichalk li kaqsut-iq' koxsak' rib' chiru li kab'l a'an ut ink'a' kit'ane'k li kab'l xb'aan naq yiib'anb'il chi us sa' xb'een pek. Ut yalaq ani taa'ab'inq re li waatin ut ink'a' tixb'aanu li k'aru xinye, li jun a'an tinjuntaq'eeta rik'in li winq li maak'a' xna'leb'. Ink'a' kixyiib' li rochoch chi chaab'il, yal sa' xb'een samahib' kixk'e, ut kichalk li hab', kiwank li b'ut'iha' ut kichalk li kaqsut-iq', koxsak' rib' chiru li kab'l a'an kit'ane'k ut aran ki'oso'k. Ut Ut naq kiraqe' li Jesus chi xyeeb'al li aatin a'in, sachsookeb' xch'ool ke'kanaak li k'iila tenamit chi rab'inkil li k'aru yo chi xyeeb'al. Ke'sachk xch'ooleb' xb'aan naq kixk'ut chi tz'aqal li xyaalal chiruheb' rik'in xwankil ut moko jo'.